Adapun yang disahkan Syekh Ramli di dalam Nihayah, maka bahwasanya tanah itu jumlah daripada mukhalid. Sahdan lah. Jika berubah air itu dengan mana? Dan adalah tempat hadas mutawasit dan hadas akbar itu pada sekalian badan. Kalau hadas kecil itu andaknya di tujuh, di ampat anggota. Jadi, kalau hadas kecil letaknya di anggota wudu, yaitu wajah yang membatalkan wudu itulah. Jadi, maksudnya kalau hadas kecil itu sesuatu yang membatalkan wudu, yang terletak, kalau kita andak di anunya, di anggota tangan, muha, kepala, dan kaki. Adapun dan hadas, tempat hadas mutawasit dan hadas akbar itu pada sekalian badan. Jadi, dari ujung kapala sampai ke ujung tumit itu adalah tempat hadas. Jadi, artinya membasuh anggota badan dalam keadaan mandi itu kada bulih tatinggal. Kada bulih tatinggal sedikit pun. Kalau hadas kecil, hanya empat anggota, wajah, tangan, kepala, dan batis. Ukurannya sudah ada. Kapala cukup haja sebahagian kapala, walaupun setengah rambut. Muha ada ukurannya, dari atas ke bawah ke dagu, dari kiri ke kanan talinga handaknya. Nah, pasak talinga. Kalau tangan, dari ujung tangan sampai ke siku. Kalau betis, dari telapak kaki sampai mata kaki. Kalau hadas mutawasit dan hadas akbar itu adalah sekalian badan. Kada bulih tatinggal membasuh badan semuanya itu, kada bulih sedikit pun tertinggal. Nah, sehingga di dalam pusat, pusat tu rancak tatinggal dibasuh mandi. Nah, jadi hati-hati mandi itu, pusat kalau tatinggal, barinya kada sah sambahyangnya. Nah, jadi pusat itu adalah termasuk sekalian badan. Di mana kerucut-kerucut nang ada kerucut-kerucut di awak, di badan, itu kadang-kadang tertinggal. Nah, nang kerucut-kerucut tuh. Antaranya tadi pusat kan bakarucut. Nah, itu nang semua dibasuh. Nah, kalau ulama menyebutkan mereka itu yang perlu dijaga oleh orang yang mandi itu adalah sisi mata kiri dan kanan sini. Nih. Nah, sini. Ini kadang-kadang mandi kada diperhatiakan. Nah, itu hadas akbar dan hadas mutawasit. Berarti dibasuh. Kata Ali Subra Malisi, hanya saja dinamai yang membatalkan wudu itu hadas asgar karena sedikit barang yang haram dengan dia. Nah, kenapa orang nang kada baudu itu dinamakan hadas sagir, hadas kecil? Nah, hadas asgar, hadas kecil, kenapa? Urang nang kada baudu tu dingarani hadas kecil. Ujar Subra Malisi, kenapa? Karena sedikit barang yang haram dengan dia. Artinya, urang nang kada baudu tu diharamkan beberapa macam haja dibandingkan dengan hadas akbar. Jadi urang kada baudu tu kada banyak nang haramnya kalau dibandingkan hadas mutawasit, dibandingkan hadas yang akbar. Nah. Oleh karena itu, ulama mereka itu menyebutkan di dalam kitab-kitab mereka itu, pasti di dalam fikih itu disebutkan haram sebab hadas. Nah, haram sebab hadas. Haram sebab hadas akbar. Haram sebab haid. Nah, jadi tiga macam. Haram sebab kada baudu, haram sebab hadas akbar, haram sebab hadas mutawasit. Jadi masing-masing ada. Kaya urang nang kada baudu, haram sambahyang, haram sujud. Jangan coba-coba sujud syukur. Hah? Ini kadang-kadang kada sing uduan sujud syukur. Nah, oleh karena itu di dalam fikih, wa yahrumu bil hadasil asgar as-salatu at-tawafu wa minas salah as-sujudu. Termasuk sembahyang adalah sujud. Sujud tilawah kah? Atau sujud syukur kah? Haram. Kada baudu. Nah. Ini kadang-kadang demo bahimat-himat pas sukses dalam perdemuan itu. Nah, sujud syukur haram. Sangkanti sujud syukur itu kada nang apa-apa, saya bersyukur. Padahal disyaratkan, ada syarat-syaratnya sujud syukur itu. Kaya sembahyang, menutup aurat, baudu, menghadap kiblat. Nah, sujud syukur itu takbiratul ihram, salam. Ada ini langsung mendapat manang, dapat bula masuk gol, tok, masuk sujud syukur. Batakbiratul ihram kada, baudu kada, salawarnya singkat. Nah, haram ditambah haram itu. Itu haram itu. Nah, baudu sudah kah? Baudu, kada baudu, haram. Rasanya asa jarang urang main bula tu baudu dahulu sebelum main bula. Kira-kira jarang. Ada kira-kira pemain-pemain bula tu nang baudu. Kira-kira ada ai. Sehingga Jibril pun kada baudu kira-kira. Kan ada kalo pemain bula tu ngaran Jibril. Kan, kononnya Jibril malaikat pang. Ada Jibril pemain bula tu, urang mana? Perancis ah. Tahu Perancis awal. Urang Perancis haja bangaran Jibril. Nah, kita kada bangaran Jibril di Taruna. Main bula. Jadi ujar Ali Sobra Malisi, ujar sidin, hanya saja dinamai yang membatalkan wudu itu hadas asgar. Kenapa? Karena sedikit yang haram dengan dia haram nang lawan kada baudu tu kada banyak nang haram. Nah, dibandingkan atau dengan nisbah kepada barang yang haram dengan sabab jinabah dan haid. Nah, bahasa kitanya dengan nisbah kepada barang yang haram dengan sebab jinabah dan haid. Nisbah itu dibandingkan. Nah, dibandingkan. Jadi barang yang haram dengan kada baudu, kalau dibandingkan dengan nisbah, kalau dibandingkan lawan haram dengan sebab jinabah dan haram sebab haid, itu kada banyak. Nah. Jadi nang haram dengan jinabah tabanyak sedikit nang kada boleh. Di antaranya jinabah itu kada boleh membaca Quran. Kalau kada baudu, boleh aja baca Quran. Nah, kalau kada baudu tu boleh aja baca Quran. Munnya kada baudu, kada boleh membaca Quran, ngalih am batahlil kita. Nah, batahlil ngalih. Maka di tahlil itu ada Quran kan. Ada Yasin jua. Kada baudu kada kita. Nah, kawa ai dapat makanan jua. Nyata doanya kabul. Nah, ya lah. Nah, urang batahlil tu cakai banyak nang kada baudu. Cakainya haram, kada baudu, bah, kada kawa, kada banyak nang batahlil. Nah, jadi, tapi kalau junub kada boleh am. Tapi kada katahuan jua pang leh nang kada baudu junub. Nah, jadi perlu apa disadiakan leh? Amun handak ka urang tahlil, mandi dahulu kalau junub. Nah, kalau magrib tadi pernah batahlil imbah isya, magrib, batahlil imbah isya, magrib tadi bawa anu, umpat langsung kalau ka urang batahlil. Nah, karena di kami sini ada tahlilan malam Ahad lah, malam Ahad tahlilan. Imbah bulik di langgar itu, di kami sini langgar kan, kawa haja dahulu untuk bejunub kan, untuk bejunub. Imbah tuntung junub langsung ka urang tahlil. Nah, kada boleh umpat tahlil, boleh kawa tahlil, tapi jangan membaca. Badanai haja mahadang wadai makanannya haja, ha. Nah, ndak, kada boleh. Amun baudu, kada baudu kada apa-apa. Ayo ha baca Quran. Banyak nih pertanyaan. Banyak pertanyaan urang nang kaya ini. Nah, nang banyak pertanyaan tu urang junub. Nah, urang junub. Urang haid. Bibinian haid. Nang banyak pertanyaan tu boleh lah ujar tahlil, boleh tahlil. Boleh tahlil, urang haid, urang junub, boleh tahlil. Cuma nang kada boleh baca Quran. Salawat boleh, subhanallah boleh, la ilaha illallah boleh. Cuma bila inya baca Yasin, badanai dahulu. Nah, kalau pang urang batahlil baca Yasin, atau bila sampai kena baca Yasin tu ada Fatihahnya kan. Ya lah, Al-Fatihah aja, jangan baca. Urang junub, urang haid jangan. Nah, ini kadang-kadang bibinian banyak masih batakun, inya banyak amalan. Bibinian sabahagian amalan, sabahagian bibinian pang banyak baamal. Lalakian kada baamal. Entah. Jadi bibinian ini banyak baamal inya. Baca dalail, amalan bibinian, ha. Sama ya lalakian jua, amalan lalakian jua, amalan lalakian jarang baamal. Bibinian Apa, Burdah. Nah, kaya malam tadi di anu, di Pagarwasi Burdah ada kalo lah. Ya apa? Udah lah, cek. Ya. Nah, boleh aja Burdah ya. Tapi ka langgar kada boleh. Inya di langgar lah, Burdah lah. Di ka langgar kada boleh pulang. Nah, jadi mun handak umpat baburdah di luar langgar aja, di sarobong nang han, nang gasan bulan puasa lo. Nah, ketahuan orang pada betaan lo, kada pada bajunub. Nah. Burdah boleh, zikir boleh, salawat boleh, baca dalail boleh. Nah, apa aja boleh. Cuma nang bila baca Allahu la ilaha illal hayyul qayyum la, kada boleh, stop, diam. Nah, masuk ka langgar kada boleh, di rumah aja tahlilnya. Nah, itu orang nang haid dan junub. Nah, jadi tadi orang yang hadas, orang yang kada baudu, haramnya kada banyak. Orang nang junub, orang jinabah, tabanyak haramnya. Nah, di antaranya nang haram orang junub, apa-apa yang diharamkan dengan kada baudu, haram jua junub. Tambahan lagi, kada boleh membaca Quran. Orang junub berambah kan, tabanyak sedikit dibandingkan lawan hadas kecil. Nah, jadi orang junub kada boleh bagana di masigit, kada boleh bagana di langgar. Ini banyak orang membedakan antara langgar masigit. Ujar di langgar itu kada boleh, boleh haja amun orang junub, boleh haja orang haid, sama. Tangah ngarannya beda, langgar. Amun kita cari dalam kitab, ka langgar itu kada boleh tamuan. Sampai-sampai kira-kira di Sabila mungkin kada ada langgar. Nah, apalagi Arab. Mungkin udah kita bacari kena di langgar, adakah langgar di dalam Sabila nenek? Langgar kah, surau kah, balai kah ngarannya? Nah, ini ada jua orang ngarannya langgar itu balai. Nah, apa lagi? Musala kah? Asal nang kaya ini haja bangunannya. Nah, kada boleh orang haid. Kada boleh orang junub bagana. Nah, cuma bagi orang nang junub, boleh haja lalu. Masuk lawang kanan, keluar ke lawang kiri, boleh haja. Mun bagana kada boleh. Orang junub, orang jinabah nih. Jadi orang junub kada boleh bagana di langgar, kada boleh bagana di masigit. Cuma lalu di langgar boleh. Lalu haja masuk ke lawang kanan, keluar ke lawang kiri. Atau masuk ke lawang kanan, bapiluk ke kiri. Nah, kada boleh bagana. Nah, kada boleh bagana. Baputar-putar nang gasan apa baputar-putar? Amun ada nang dicari kada menjadi masalah. Nah. Baputar-putar nang langgar. Nah. Kaum di langgar lah. Nah, itu orang junub. Orang haid sama sekali kada boleh. Nah, orang haid kada boleh sama sekali. Baputar-putar kada boleh. Masuk langgar kada boleh. Han, itu lebihan. Orang nang hadas akbar nih, lain mutawasit. Kalau mutawasit tadi kan ya jinabah. Kalau jinabah, inya tambahan daripada nang kada bawudu. Kada bawudu di antaranya boleh haja kada membaca Quran, ya kan? Tambahan lagi orang jinabah kada boleh membaca Quran. Nah, orang apa? Orang junub, orang jinabah boleh haja masuk langgar, masuk masigit, tapi kada boleh bagana. Orang haid kada boleh masuk, kada boleh lalu. Nah, tambahan lagi ini tuh. Jadi dinamakan kalau hadas asgar karena kada banyak nang haramnya. Kalau hadas mutawasit banyak haramnya dibandingkan lawan nang wudu. Hadas akbar adalah haid, nifas, itu terbanyak haramnya daripada nang junub. Nah, itu pang jadi ngarannya ujar Subra Malisi. Nah, jadi sidin dingarani hadas asgar karena sedikit, artinya asgar itu kecil. Asgar tu kecil. Nah, apa dingarani? Karena sedikit, nah, karena kecil barang yang haram dengan hadas asgar dengan dibandingkan dengan nisbah. Kalau kita bandingkan kepada barang yang haram dengan sebab jinabah. Tadi jinabah kada boleh baca Quran. Kalau orang kada berwudu boleh aja baca Quran. Nah, dan haid. Kalau orang haid terkenal lagi banyaknya nang haram. Nah, tadi sudah kita jelaskan, orang haid kada boleh masuk ke langgar, kada boleh masuk ke masigit, kada boleh masuk ke surau, kada boleh masuk ke balai. Nah, dan dinamai hadas sebab haid itu hadas akbar. Haid itu ngarannya hadas akbar. Kalau orang kada berwudu ngarannya hadas asgar. Kalau haid dan nifas hadas akbar. Karena banyak barang yang haram dengan dia, dengan nisbah bagi yang lainnya. Kalau kita bandingkan lawan nang kada bawudu, kalau kita bandingkan lawan junub. Nah, di sini nang lainnya tuh yaitu junub dan kada bawudu. Dan dinamai hadas jinabah itu hadas mutawasit karena barang yang haram dengan dia terbanyak daripada yang haram dengan hadas asgar. Nah, hadas junub ngarannya hadas mutawasit karena hadas mutawasit ini haramnya tabanyak lawan hadas kecil. Nah, napa semalam hadas mutawasitnya hadas mahala tu napa? Baterai mahala tanggung. Nah, jadi hadas junub tu hadas tanggung. Hadas kecil kada, hadas ganal kada. Nah, hadas tanggung. Dan terkurung daripada barang yang haram dengan haid karena bahwasanya membaca Quran. Nah, ada. Jadi nang terkurung daripada haram dengan haid karena bahwa membaca Quran. Nah, jadi takurung orang haid itu kada boleh membaca Quran. Quran aja nang kada boleh. Semuaan boleh. Nah, Yasin kada boleh. Al-Fatihah kada boleh. Qul huwallah kada boleh orang haid. Nah, kada boleh. Karena kulhuan kukulhuan. Di tahlil itu banyak Qurannya, itu maksudnya kan, di tahlil itu banyak Qurannya. Jadi orang haid berhati-hati tuh waktu betahlil tuh. Masuk ke langgar kada boleh orang haid. Nah. Dan berhenti di dalam masjid haram. Orang haid kada boleh begana di masigit. Nah. Jadi membaca haid keduanya dengan hadas mutawasit dan tiada haram keduanya dengan hadas akbar. Jadi begana di masigit, berhenti di masigit, nah, orang haid dan orang junub kada boleh berhenti di masigit. Lain lalu, baru apa tadi kalian bebulang balik, berputar? Nah, bedanya orang haid berhenti di masigit, lalu di masigit kada boleh. Kalau orang junub berhenti di masigit kada boleh, lalu di masigit boleh. Nah, karena Quran abiris sabil, lalu di masigit, jadinya. Dalam Qurannya abiris sabil itu adanya orang nang lalu di, nah, wala junuban illa abiris sabil. Nah, itu adanya wala junuban illa abiris sabil Qurannya. Kada boleh di masigit itu orang junub. Quran jelas ini Quran. Illa abiris sabil. Nah, contohnya. Qurannya itu. Jadi orang junub kada boleh di masigit illa abiris sabil, kecuali nang liwat di masigit, liwat aja. Lalu jalan, lalu jalan. Lalu, walaupun berputar kayak apa? Lalu lah berputarnya tuh. Lebih baik kada usah berputar lah. Lalu aja. Boleh kalau orang haid naik ke pelataran langgar? Boleh tadi apa? Pelataran langgar boleh orang haid naik? Oh, iya. Di dalam kitab fikih disebutkan wa minal masjidi ar-ruhbatu. Itu bahasa fikihnya. Termasuk masigit adalah pelataran, tiras, ya lah, pelataran atau tiras? Tiras. Tiras. Nah, jadi termasuk masigit adalah tirasnya. Ini kadang-kadang orang begana di tiras aja. Nah, handak ke masigit nih, handak tahlilan di dalam masigit, tapi di tirasnya, termasuk tiras itu masih masigit. Jadi kada boleh di tirasnya. Amun handak lanunya di luar aja, diulah bangku di luar masigit. Nah, ulah sarobong, umpat betana, katahuan orang pada haid jua. Nah, jadi munnya handak batahlilan di masigit, ulah sarobong di luar. Nah, ulah sarobong di luar atau bangku, amunnya kada hujan, benaung. Nah, itu. Jadi termasuk tiras dan pelataran, pelataran atau tiras itu termasuk masjid. Hati-hati nenek. Tangga. Bisa naik jua itu termasuk. Takunakan tangga apa nih? Tangga jambana, tangga rumah, tangga masigit. Nah, iya toh. Oh, iya, udah tangga masigit, iya toh. Nah, kadang-kadang di tangga aja duduk lah. Sah itikaf. Di taras lo, sah itikaf. Nah. Tangga itu munnya kadada, munnya randah masigitnya apa kada betangga atau apa langsung tiras toh. Nah, toh. Nang banyak pertanyaan orang itu, kaum. Kaum nini bagana di dalam masigit, bakamar. Nah, bakamar. Itu banyak pertanyaan orang tu. Mambawa bini. Nah, ya, nah. Iya, bila mambawa nintu, bisa tasinggung anu nintu, membahayakan. Apa, kuliling-kuliling di higa sumur, bisa jatuh. Nah, itu. Kuliling di sumur lah, Pak, membahayakan lah. Nah, ngaran dimalami, diguringi. Nah, kadang-kadang kaum ini bagana di masigit, kada lawan bini pang, cuma nang bini manonte. Nah, inilah ngalihnya. Lalaki tahan haja, nang bini lah kada tahan. Handak batamuan banar ai. Nah, kada boleh. Lihat deh. Cuma jadi masalah kalau asalnya masigit, amun diulahakan urang rumah kaum di balakang masigit, kada lain itu. Itu rumah gasan patugas masigit dah diulah di higa jamban kah baranahan, langsung nyaman imbah langsung ka jamban langsung, kada jadi masalah. Nah, baanu situ diulahakan baranahan balakang situ. Nah, aku ada di Samarinda, langgar. Bakaum han, urang kita pamangkih, urang alumni jua, pesantren han. Jadi di tiras, imbah itu diulahakan urang kamar. Nintu ya, ada apa? Cuma nang membahayanya itu nang bibinian. Tapi jima, anu, jima, ujar, junub aja pang jua, boleh aja lalo han, itu tadi lalo ka jamban, lalo han, talalo di tirasnya. Nah, lawang rumah itu di situ dengan rumah. Kemudian handak ka jamban lalu di tirasnya. Nah, itu timbulnya junub tuh, abirus sabil tuh. Nah, maulah rumah di tiras. Bilanya kaluar pada rumah ka tiras, ka tiras masigit. Handak ka jamban. Nah, jadi kan jangan bagana tuh. Kalau mau imbah kaluar pada rumah, imbah nang junub tuh kaluar pada rumah, ka tiras pelataran masigit, jangan bagana tuh. Amun pulang balik, kulit apa tadi? Baputar lah, apa tadi? Mauliling. Tadi mauliling itu ada hajat. Apa? Pas tulak dari, apa, dari rumah patugas masigit tadi, handak ka jamban. Tatinggal anduk, putar pulang. Masuk mobil pulang, tatinggal udul, bulik pulang. Jangan disengaja. Karena ini handak baputar-putar. Sakira baputar-putar, tatinggal anduk, tatinggal sabun, macam-macam. Kena tatinggal bini ha pulang. Hah? Iya, nah, mun bibini haid, kada kawa nintu di tiras tadi. Lalu kada boleh. Lalu haja kada boleh. Nah, terpaksa beulah lawang di belakang pulang. Apa ujar kaum ni beulah, anu, anu. Nah. Jadi perlu ini bagi pengelola masjid, pengelola langgar, itu perlu dipikirakan itu. Kalau beulah kamar itu, kalau beulah rumah itu, nah, jangan sangira anu. Di luar haja lah anunya. Aduh, tahu kita boleh sambatan di mana kah, di langgar kah? Di Pahambo kah, di mana kah? Kita lah, hindar. Ya perlu itu dia. Diulahakan lawang di belakang. Jangan ke tiras katanya. Kalau nang haid, amun nang junub tadi lalu haja kan boleh. Kalau haid boleh, boleh lalu. Nah, ya, ini nih. Ini banyak wahini karena petugas-petugas langgar itu, petugas masigit, disediakan itu rumah itu. Nah. Nah. Dan bertambah pula barang yang haram dengan dia, yaitu puasa. Nah, urang haid kada boleh puasa. Urang haid kada boleh puasa lebihan daripada urang junub. Han. Urang junub boleh puasa. Urang junub boleh puasa. Urang haid kada boleh puasa. Hah? Jadi urang haid kada boleh puasa. Urang junub boleh puasa. Urang kada baudu boleh puasa. Kalau pas sakali batal, batal jua udu, anu, puasanya labar ya. Urang kada baudu nih, urang baudu han disaratakan puasa tu baudu, uma. Maka pangantutan. Dimapa itu puasa? Han. Dah. Amun puasa disaratakan baudu, bayanya kada kawa puasa habis ai. Nah, kada kawa puasa. Kada kawa guring. Ya, kada kawa guring. Urang, tapi kalau urang haid haram puasa. Tambahannya daripada hadas mutawasit. Hadas mutawasit yaitu junub. Junub boleh puasa. Kalau nih, urang junub boleh puasa. Nah, nang kada boleh jima urang junub. Bila jima, yaitu bayar kaparat 2 bulan berturut-turut puasanya. Kalau bulan puasa tuh, dinya puasa. Nah, ini hati-hati nih. Banyak nih, ada didangar di habar-habar. Dia karena bebini simpanan, siang puasa tulak membawa bini, bini simpanan. Jadi ini bulan puasa, nang bini handak jua han. Mun bulan malam kada katahuan, jadi siang aja. Ada hati-hati. Bila urang puasa itu junub, jinabah, apa, berjima bulan puasa itu bayar kaparat, bayarnya 2 bulan berturut-turut. Bayar bulan, 2 bulan, 60 hari. Gara-gara nang sakali tadi. Nah, gara-gara sakali tadi bejima, kada junub lah, lain junub lawan jima lah. Nah, kalau junub tadi malam tadi bejima, siangnya junub. Kan sing mandian tuh junub ngarannya. Jadi malam tadi waktu sahur jima, imbah sahur ngarannya junub. Nah, ngarannya junub. Siang ngarannya, munnya kada mandi, siang ngarannya junub. Waktu pukul 3 jima, ngarannya jima nintu. Imbah tuntung jima, waktu jima tu junub sudah ngarannya. Jadi mulai itu, mulai pukul 3 tu, mulai pukul 3 tu ngarannya junub sampai tengah hari malandau guring. Junub tarus tu. Nah, boleh puasa. Ini di banyak nih. Sahaja aku puasa esok hari bulan Ramadan pukul 3, baniat itu. Kadang-kadang batarawih, kadang-kadang. Sahaja aku puasa esok hari bulan Ramadan fardu karena Allah Ta'ala. Ya kan? Itu kalau niat lah. Imbah tarawih, Nah, dipimpin oleh imam misalnya kan, itu bisanya tarawih itu. Nah, imbah nintu tengah malam handak bersahur, bangun guring, bersahur dulu lawan nintu. Bersahur lawan nintu dahulu. Tahu ya kalau nintu lah? Tahu banar. Ujar nang laki, aku tadi tarawih sudah berniat. Ujar nang bini, kada apa-apa niat biasa kita, kada biasaan boleh. Sama pada nang bini kada tahu, nang laki kada tahu. Ujar nang laki, aku sudah taniat tadi puasa. Amun junub ini, kaina ujar nang bini biasa pulang niatnya, masih haja sebelum subuh berniatnya, kada apa-apa. Kada boleh aja. Kada berniatan jadi kada batal. Kada batal niat tadi, kada batal. Kalau pun batal niat tadi, nang niat imbah tarawih tadi dengan junub di tengah antara sahur lawan kada batal niat itu. Kada berniatan lagi, sudah cukup. Nah, tapi yang nang batal itu imbah subuh junub, nah itu batal niat tadi. Nah, amun suhur, besahur tadi dengan besahur aja kada batal. Ya lah, coba dikanda. Berniat imbah tarawih. Sahaja kok puasa isuk hari, isuk hari puasa, bukan sahur puasa. Nah, jadi sahaja kok puasa isuk hari, maka imbah tarawih tadi berniat, bolehlah bersahur. Boleh. Makan bolehlah boleh. Junub bolehlah boleh. Nah, amun sudah subuh, nah tutup. Kada boleh makan, kada boleh junub. Nah, niat kada batal dengan sebab makan tadi. Nah, ini perlu hati-hati. Nah, jadi ada orang nang junub adalah dia boleh puasa. Orang haid kada boleh puasa. Haram puasa orang haid. Kalau pang, aku ja saya anu lah, kada nyaman ja aku. Sahaja aku puasa isuk hari. Beniat itu sudah haram. Orang haid, orang haid nih. Nah, aku ja mahir puasa. Kada nyaman aku bemakan siang kan, kelihatan laki makan. Ya kan, nang haid itu bibinian kala. Nah, aku ja kelihatan laki makan, kelihatan anak buah makan. Jadi aku umpat jua puasa aja. Beniat aja kada boleh, haram. Haram beniat. Nah, amun ja kada beniat puasa, isuk kada boleh makanan, kada apa-apa. Nah, tapi bagus jangan kada makan. Orang haid itu jangan kada makan. Cuma makannya jangan bepadah-padah, beranai-ranai haja. Mesti mesimpan makannya, jangan ketahuan laki. Kena kalau mun ketahuan laki, kalau laki handak makan jua. Nah, anak, apalagi kanakan handak tahu mah, mama kada makan, kada puasa. Oh iya. Umpat jua ujar kada puasa. Ini betul. Apalagi mamancuk bakawan. Bulan puasa takumpul nang haid-haid baampat. Nah, bapancukan kada boleh, jangan. Nah, begrup deh, kayak grup WA aja, grup pancukan. Nah, itu boleh. Nah, jadi ada lebihan orang nang haid itu besar, banyak lagi haramnya daripada junub, daripada apa, hadas mutawasit. Apa hadas mutawasit itu? Hadas junub itu boleh haja dia puasa, tapi orang haid kada boleh puasa. Tambahannya lagi, orang junub boleh haja talak. Kalau orang haid kada boleh ditalak. Haram ditalak orang haid. Nah, itu tambahan. Oleh itu jadi anu ini jadi apa? Jadi senjata bibinian. Bibinian ini kada hakun ditalak han. Ini biasanya kayak itu. Nah, senjata bibinian ini. Ditalak oleh nang laki, aku haid, ujar nang bibiniannya. Artinya hanya malapasakan sampai ganti talak nih. Nah, nya kan dalil aja bibinian haid itu kada boleh ditalak, haram ditalak. Nah, sangkan di haram tuh bukan kada sah, sah ditalak. Cuma haram, itu benar ai. Jadi jangan dibedakan, jangan disamakan antara sah talak dengan haram ditalak. Jadi haram ditalak tapi sah talak. Sah aja talak. Ada kita di kampung ini bila haram ditalak kada sah. Sah ditalak. Nah, itu hati-hati nih tuh. Nah, jadi bibinian ini banyak masih, Ada didangar jua han. Manalak bininya. Ujar nang bininya, han, bibinian senjatanya kada hakun ditalak, paman handak kita talak. Bibinian nene, talak, talak aku aja. Talak ha, lah belum taungut lah. Han, imbah itu, udah talak aja. Aku, wah, lagi paman lagi sarik tu kita talak. Sudah ditalak oleh nang laki, napa nang jadinya? Aku haid, ujar. Sangkira artinya kada sah talak nih, kada sah talak. Cuma haram aja. Haram. Haram aja lah. Nah, haram dasar hukumnya. Sama lawan asal sambahyang tarawih. Orang sambahyang tarawih itu kan orang bisi keadaan sambahyang tarawih haram kala. Itu terkenal sudah itu, mulai bahari jadi populer itu, jadi viral lah. Kalau bahari ada viralan di itu kan. Nah, jadi orang tarawih itu haram ya tarawih. Mun ada isi keadaan itu terkenal belalu bahari itu. Benaran haram tarawih, cuma sah tarawih. Itu ada bedanya. Tarawih sah. Nah, cuma haram. Jadi takumpul lawan sah, gawiannya tuh sah aja, cuma haram. Nah, haram tarawih, kada boleh. Itu kaya itu loh. Manalak haram. Salah haram, kalau tadi ditalak sah binian tuh jadi kada boleh dikumpuli lagi. Nah, kada boleh dikumpuli lagi binian tadi bila sudah ditalak itu. Bila mangumpuli, berzina tuh. Nah, lupa. Apalagi kalau talak tiga begini ha. Untuk kada, kalau ada, kalau talak nang kada talak tiga artinya talak dua, talak satu kan. Amun talak 1000, tuh talak tiga artinya kan. Nya dua kan aja orang menalak 1000. Ah, aku banar baru talak 1000 aja. Nah, kasasarikan. Ada gagawian menalak 1000. Ah, inya talak tuh cuma tiga aja. Bila talak 1000 berarti tiga aja nya sana. Nya kasasarikan itu nya ngaran sarik nene. Oleh karena itu bibinian tuh rancak sarik kan. Oleh karena itu kada diberi pegangan untuk menalak. Amun bibinian tuh diberi apa ngarannya, kawinangan untuk menalak, kada ketalakan. Sedikit-dikit talak laki lo. Cuma Tuhan tuh besusun. Bibinian tuh kada ada wewenang untuk menalak laki. Nah, kalau lalaki wewenang, tapi lalaki ini penyabar. Penyabar lalaki ini nih. Ya kalah, ada talak aku. Ya, tenang ha. Cakainya bibinian nih kau. Talak aku aja. Ku talak ikam. Oh, jar. Oleh karena itu, bila lalaki ini nih menyerahkan talak lawan bini tuh. Ha, berarti menyerahkan talak tuh tugas lah bini. Coba ha, serahakan. Besok kalahi. Talak udah, talak, talak aku nah. Talak ha ikam, ujar nang laki. Ha, jatuh talak lah. Aku talak ujar. Ujar nang laki bini. Nah, ini kan bahwa. Ha. Nang laki menyerahkan tugas nih, wewenang nih ke bini. Nah, talak aku. Tenang, sabar. Talak aku. Dak, dak, muyak nang laki, nang bini, nang laki nih. Nang bini, talak aku, talak aku. Talak ikam, ujar. Kasasarikan han jua. Sabarnya habis sabar sudah bungkas di landau. Ah, talak ha ikam. Heh, ku talak. Tapi misalnya, ku talak iko. Ku talak aku han. Lain kada ku talak ikam kada. Ah, ayo aku talak aku. Ujar. Sah am talak ah. Karena menyerahkan laki nang tugas andihinya diserahakannya. Nah, sah lo. Satu aja pang. Amunnya tiga, tiga jua. Itu. Dia tuh talak tiga. Umpat kalon nintu. Amun ada urang nang mulihakan talak 1000 tu jadi talak tiga haja lah, jaku lah dah. Talak tiga, ujar jatuh talak satu, cari urangnya nintu. Kalau perlu bayari. Jatuh talak satu han. Mararang. Nah, kalau ada urang nang mamadahakan umpat talak tiga itu sekaligus, biasanya kaya itu. Nah, langsung sekaligus, nang talak 1000 itu sekaligus jua. Nah, itu jatuh talak satu, cari urangnya, umpat aku, umpat ikam tuh. Nah, lain tuh kada ngalih. Nah. Ada tahan. Ah, lo. Ada aja tukang tanggung dah, wah. Masuk neraka sama neraka aja kan. Ah, lo. Ah, kaya. Hah? Kada, wah, kada itu, Bang. Artinya ada aja tuh ban kimpisnya. Ada aja. Itu yang dilakukan oleh pengadilan agama. Jadi pengadilan agama tuh bilanya orang handak apa, umpat nang talak sekaligus tadi, talak satu, umpat ke pengadilan agama, bayar duit tapi nya. Amun nang di aku kada bawa bayaran, talak tiga kalau. Biar kau dibayari urang, aku kada, apalagi urang tuh kada akan jua membayar. Apalagi seandainya talak tiga aja kok, kada boleh aja. Harus talak tiga, jatuh talak tiga. Nah, ujar bayar talak tiga, kada hakun jua aku talak tiga. Tatap talak tiga jua kalau kau membayar jakuhan. Tapi amun nang 5 juta bapikir aja dahulu. Ada aja han, ban kimis dipakai. Duit dapat. Itu tadi karigasannya. Jadi kenapa haram baudu tu kada banyak? Karena nang makan asgar. Hadas asgar karena kada banyak haramnya. Dimadakan haram mutawasit, hadas mutawasit karena tabanyak pada hadas asgar. Diharamkan hadas akbar karena hadas akbar tabanyak haramnya, yaitu urang haid dan nifas tabanyak haramnya daripada urang junub. Di antaranya tadi adalah talak, dia kada boleh urang haid tu. Kalau urang junub boleh talak. Urang jinabah boleh talak. Amun waktu junub tu jangan, kadada urang waktu junub batatalakan. Ada terdangar. Nang ada terdangar tu urang sarik ditalak. Dan urang kada mau basasarikan, urang sudah barahui rahayu batatalakan kada mau. Kan urang batatalakan tu gara-gara kalahi kalo. Nah, gara-gara kalahi, sudah sadar ampih kalahi, hanyar manalak ampih, marujuk pulang. Wah, jadi kalau batatalakan tu kadada urang perdamaian. Rohoi rahayu gitu. Aku cinta padamu, aku cinta padamu. Ikam kutalak, kada mau. Ujungnya kada mau. Enggak. Ini jalan kaluar nih, nih. Nintu karena kada puasa. Tadi urang puasa kada boleh junub, kada boleh jima urang puasa. Jangan di luar lagi, jangan panjang lagi nih loh. Kita diulah pakai urang nih, nih. Mungkin sudah aja, gitu aja lah. Kita lawan pian aja lah, nang lain jangan tahu. Kita banyak makai tarus. Jangan indah. Itu rahasia perusahaan indah. Kada boleh dia anak. Mencari jalan ngarannya nintu. Itu ngarannya urang itu kada puasa. Amun urang kada puasa, junub jinha. Urang kada puasa, jima jinha. 20 kali kada apa-apa. Oleh karena itu, mun urang hanyar kawin, jangan puasa. Wah, jangan puasa. Malajari urang hanyar kawin pulang, kada boleh kada puasa bisa. Jangan bulan puasa lah. Jangan bulan puasa. Bahaya kan. Nah, jadi, dan bertambah pula yang barang yang haram dengan, yaitu puasa dan talak. Ha? Kada boleh talak urang jua, urang haid, kada boleh talak. Urang nifas. Nah, kaina saya lagi akan, mungkin kada ada di sini. Kenapa urang nang ditalak tu kada boleh ditalak, haram ditalak, tapi sah ditalak? Karena dia adalah kada ada hitungan iddahnya. Jadi imbah haid itu belum terhitung lagi iddahnya lo. Kada dihitung lagi. Berapa hari, berarti amun haidnya nang 10 hari, 10 hari kada dihitung lo. Tapi urang inya talak tu anunya dihitung mulai suci. Mulai suci dihitung. Nang kaya itu salasatu quru' itu, yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru' adalah berhenti beriddah perempuan-perempuan itu tiga quru'. Apa tiga quru'? Artinya tiga quru', tiga haid. Tiga haid. Bukan, tiga suci, bukan tiga haid, tiga suci. Nah, oleh karena itu bila haid, inya ditalak, nang waktu haid itu berapa hari itu kada dihitung lagi iddah, mun kada suci. Nang bagus ditalak itu waktu suci. Nang bagus. Jadi waktu haid, waktu suci ditalak. Nah, imbah ditalak itu pas haid hari itu sudah sakali suci, sakali udah iddahnya. Nah, itu sakali udah. Dua kali aja lagi. Tunggu sucinya 15 hari, sucinya. Sucinya sekurang-kurang suci 15 hari. Nah, so, 15 hari, jadi sehari lawan tadi, jadi berapa? 16 hari kan sudah. 16 hari suci nih, anunya kan. Kemudian haid sehari. Imbah suci, haid sehari, suci pulang inya. Hari ke nang suci nang ke-32 hari, halal belaki. Jadi urang haid itu, urang haid, nah, iddahnya kalau kita menghitung secara quru, secara suci tadi, 32 hari sudah kawa belaki. Jadi kalau ada bibinian, aku ja sudah tuntung suci tiga kali suci sudah, mungkin 32 hari. Belakinya kadang 34, 33 hari sudah belaki, sudah. Lah berapa nah laki, kilip-kilip pang. Ada kita menghadangkan 3 bulan ujar lah. Di kampung tu 3 bulan. 90 hari, nang laki menghitung 3 bulan, nang bini menghitung tiga quru, tiga suci. Tiga suci itu paling lekat, cepat adalah 32 hari. 32 hari. 3 hari, 34 hari, 33 hari, kawa belakinya. Nah, jadi jangan anu-anu, 33, 32 gin, nang hari kedua, 32 tu boleh belaki, sudah sucinya. Salah satu quru, boleh belaki. Karena dibandingkan lawan nang suci tadi, pamulaan nang suci, pas imbah ditalak, langsung haid. Hitung sehari udah tuh. Kemudian bersatu nih antara suci lawan haid. Bersatu situ. Nah, itu 24 jam, kemudian sucinya. Kan haid itu sekurang-kurangnya sehari. 24 jam sucinya. Nah, kemudian tuh suci 15 hari sucinya. Sekurang-kurang suci 15 hari. Hari ke-16 haid. Nah, sehari pulang, yang pejabat haja nih kada haid itu mungkin sehari, tapi mun setengah hari udah mau. Mun setengah hari. Jadi sudah, apa ngarannya, 16 hari udah nih. Satu menyatu tadi. Kaina wara nang ke-15 hari akan datang pulang. Suci tadi 15 hari akan datang, jadi hitungannya 32 hari. Nah, 32 hari dah. Hari ke-32 itu sudah kawa, bahkan sudah kawa. Nah, jadi jangan kalau urang tu haid. Nah, lain kalau urang kada haid. Nang kada haid, urang nang kada mau haid, no lain pulang, biasa pulang tuh hukumnya. Ada haid tu 3 bulan. Ada haid, bukan haid, iddah tu 3 bulan. Iddah tu. Ada iddah nintu nang tiga quru, lain tiga haid. Kalau 3 bulan tu 60, 90 hari. Kalau nang tiga quru tadi, 32 hari paling lakas. Nah, ada haid, iddah itu nang 4 bulan 10 hari atau nang 130 hari. Arba'ata asyhurin wa asyra. 130 hari. Urang nang kematian laki itu kada pandang haid, kada pandang suci, hanya dipandang bulan. Pandang hari, 3 bulan 10 hari urang kematian laki. Nah, 100 hari gin lambat inya udah. Nah, urang haid, sampai haid itu 3 bulan aja. Urang nang sudah 60 tu handak belakian sidin. Inya wahini anu sudah dunia terbalik. Nah, jadi nang bibinian nang tuha-tuha handak belaki, lalakiannya nang anom kan. Ya, banyak itu diviralakan. Nang bininya 60, nang lakinya hanya 17. Banyak diputung, ini kulihat karena di pakaian di pangantin kaya umur nang 20 tahun aja jua. Kalau boleh aja. Jadi kalau orang sudah hampir, nang umur nang hampir haid, itu adalah 3 bulan. 3 bulan iddahnya. Nah, banyak iddah itu. Kalau orang imbah kawin, kada pernah dikumpulin, kada pernah sakalambu, kada sakalambu paham ya lah. Nang urang imbah kawin tu kada pernah sakalambu, ditalaknya, kamuyakan lalaki lain udah menalak, langsung belaki ke lain, boleh. Nah, jadi bibinian itu munnya handak belaki dua, artinya kada, jangan diberiakan, jangan diberiakan dihinya, nang jangan diberiakan, bukan, ha? Kada diberi. Nah, bukan kada diberi, kada diberi. Jadi nah, nang bibinian ini kada memberi lalaki. Muyak lalaki, laki kam. Kada syarat nang apa-apa kalo. Imbah nitu langsung belaki boleh. Jadi ditalak oleh nang laki pukul 3 malam, subuh bela kakawinan sudah boleh. Nah, Datang ke langgar Al Hilal Taruna, selamatan, apa selamatan, handak belaki. Boleh. Kan boleh tu pun biasanya kan di langgar Taruna tahlil, tahlil haja kan. Betahlil haja. Ini timbul beselamatan, selamatan apa? Oh, sekalinya selamatan perkawinan subuh. Eh, pabila ikam tadi belaki kalo? Eh, tadi pukul 3 ditalaknya aku. Ujar. Siang aku. Inya ada benar, ada wadah kejadian, jadi aku kisahkan ini. Kami dikisahkan, urang tu rancak besaruan, imbah sambahyangan, tulakan ka rumah besaruan. Jadi, imbah itu besaruan tadi urang tadi. Imbah zuhur, kena lagi imbah zuhur ke rumah aja. Nah, ke rumah. Sangkanya biasanya betahlil. Sekalinya di rumah bani nikahan. Takajut masyarakat di situ. Dikira-kira ti kan, nah, itu bini anu haja, betahlil harus biasanya bila imbah ke rumah lah aja, ke rumahan, imbah nene aja. Betahlil. Ada ini nikah, ya tuh tadi kira-kira anunya. Kisahnya tuh kan. Ya, ada yang jadi masalah. Boleh. Jadi orang nang ada haid apa orang idah itu macam-macam, ada nang kada baidahan. Ada idah nang 3 bulan, orang nang kada ampih haid. Ada orang nang kada, sama lah bibinian kakanakan tuh kada baidah anu ja. Kakanakan nang kakanakan kada pernah haid, hanyar dikawini, tapi berapa lama kada pernah haid, itu adalah idahnya gitu juga. Nah, kalau kada pernah dikumpuli, itu kada baidahan. Nah, itu. Nah, kemudian adapun najis pada lugat, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Allahumma qala nafqatul arifin wa mustaqim waj'alna minal amilin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na wa lam wa zidna ilma. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi nuril ilmi wa hassin akhlaqana bil hilm. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.